Geceye vurgun, şiir soluklu yalnızlıkların yitik adresleri. Buralarda olacağım, sizler de oralarda olun emin. Yaslanmış köyüme sıralı dağlar, işte o dağların çocuğuyum ben. Al yeşil bezenmiş bahçeler, bağlar, işte o bağların çocuğuyum ben. Al yeşil bezenmiş bahçeler, bağlar, işte o bağların çocuğuyum ben. Tandurun başında dünyaya geldi meleşen kuzular, duydum nenni kaleme uzanıp susmadı eli. Al bilmez elinden oyuncak oldum, yosun gibi daşa kokuyor. Sevgili seyirciler, Tomara Şelalesi'ndeyiz. İşletme sahibisiniz. Buranın konumu hakkında bize bilgi verir misiniz? Tabii ki. Öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Turan Bey. Bizler Tomara Şelalesi Tabiat Parkımız, Orman Bakanlığı, Doğa Koruma ve Milli Parklara bağlı tabiat parklarından birisidir. Ben de Baki Kara olarak 2017 yılında Milli Parklar marifetiyle buranın işletmecisi oldum. Tomara Şelalesi Tabiat Parkımız konum olarak Karadeniz ve Doğu'nun kesiştiği noktada, yani ilçemiz Şiran'ın Doğu Karadeniz'in uç noktalarında yer alıyoruz. Arkamızdaki dağ Erzincan'ın Çimen Dağları. Karşımız Giresun'un Sınır Dağları. Dolayısıyla tam böyle bir uç noktada, kesişmedeyiz. Yaklaşık 70 dönüm bir alan üzerinde kurulu bir tabiat parkı burası. Bu alan üzerinde tabii ki sadece suyun çıktığı yer değil, 70 dönümün tamamı bakanlığımız tarafından 1. derece doğal sit alanı ilan edilmiş durumda. Özellikle tabiat parkı ilan edildikten sonra çok ciddi paralar buraya aktarıldı. Yani benim işletmeci olduğum sadece 1 yıllık dönemde, benim vakıf olduğum süreçten bahsedeyim sadece. Tomara Şelalesi Tabiat Parkımızın Şiran'dan devam eden ana yoldan ta ki buraya kadar alan 15 kilometrelik yolu bir defa sıcak asfaltla kaplandı. Bu malumunuz Tabiat Parkı, Tomara Şelalesi'ne gelen veya da turizm destinasyonlarına giden her bir turist için en önemli şey 1. derece yoldur. Dolayısıyla şu an Tomara Şelalemizin bir defa yol sorunu yok. Kamu yatırımları sayesinde yaklaşık 8 milyon Türk lirası gibi bir ödenekle sadece yolumuz yapıldı.
Tomara Şelalesi için çok büyük bir kazanım bu. Suyun aktığı noktanın olduğu yerde çok harika bir cam seyir terası yapıldı. Şu an vatandaşlarımızın ilgi odağı şeklinde. Yürüyüş yolu tamamen sıfırdan yeni bir yürüyüş yolu yapıldı. Harika yeşilin, ağaçların içerisinden yürüdüğünüz, suya vardığınız bir yer. Birazdan sizler de inşallah göreceksiniz. Gerçekten yani devlet millet işbirliğinin olduğu nadide yerlerden birisidir bölgemizde. Bizler de işletmeci olarak tabii ki neler yaptık? Öncelikle şunu söylemekte fayda var. İşletmeye aldığımız gün itibariyle burada maalesef bir sosyal bir alan yoktu. Sizlerin de gördüğü üzere şu anda misafirlerimizin alana giriş yaptıktan sonra bir defa burada en önemlisi, bizim en çok önem verdiğimiz şeylerden birisi çocuk. Oyun alanı burada yoktu maalesef. Ama şu anda oyun alanı yaptık. İşte mescidimiz yoktu. Yani vardı ama çok eskiydi, küçüktü. İşte bayanlar namaz kılamıyordu, sorunlar yaşıyordu. Ama şimdi sağ olsun devletimiz sayesinde burada çok harika bir mescit yaptık. 100 tane misafirimizin aynı anda namaz kılabileceği bir mescidimiz var ve çok modern, şadırvanlarıyla birlikte. Peyderpey yaklaşık 50 metrede, 100 metrede bir oturma alanları yaptık. Yürüyen insanların soluklanması için çeşmelerimizi yeniledik. Ve her şeyden önemlisi, buraya gelen insanlar maalesef tok gelip aç dönüyordular. Artık misafirlerimizin kesinlikle böyle bir sorunu yok. Tomara Şelalesi Sultan Sofrası'nda bugün itibariyle 300 kişi kapasiteli artık bir restoran var. Ve bu restoran da gerçekten hani insanlarımıza hizmet olması anlamında kesinlikle normal şehir merkezlerinde restoranlara gidip aldığımız hizmete ne ödüyorsak burada da bunu ödüyorlar. Yani insanları artık uğraştırmıyoruz kısacası. Fiyat farkı yok yani. Yok, kesinlikle yok. Çok uygun fiyatlarla burada insanlara hizmet veriyoruz ve uygun fiyattan ziyade çok süper kaliteli hizmet veriyoruz. Bu çok önemli bakın. Ve bunun haricinde bizim Tomara Şelalesi Tabiat Parkı'nda devrim diye nitelediğimiz şey şu: temizlik. Burada vatandaşlarımızın tamamı aldıkları hizmetten çok şükür çok memnunlar. Neden? Çünkü malumunuz, biliyorsunuz, öyle gün oluyor ki burada günde yaklaşık 3000 ziyaretçi kabul ediyoruz. Yani 3000 ziyaretçinin olduğu yerde takdir ederseniz pislik olabilir, çöp olabilir ama şu anda biz çöpü deyim yerindeyse yere düşmeden çöp kutusuna kaldırıyoruz. O şekilde çok amansız bir temizlik mücadelemiz var burada. Zaten buraya misafirlerimizin, turistlerimizin geldiğinde görecekleri bir uygulama temizlik. Bizim açımızdan gerçekten Tomara Şelalesi Tabiat Parkımızın birinci gündem maddesi temizliktir. Temizlik olduğu yerde misafirlerimiz her zaman rahattır. Dolayısıyla bu da bizim elimizi rahatlatıyor. Gelen herkes burada böyle burnunu tıkamadan rahat rahat nefes alabiliyor. Bu bizim için çok önemli bir şey. Tabiat parklarımızda olması gereken durum bu. Bizler de işletmeci olarak en çok hassasiyetle üzerinde durduğumuz konu gelen bütün misafirlerimizin maksimum memnuniyetle buradan ayrılmasıdır. 2016 yılı Tomara Şelalesi Tabiat Parkı ziyaretçisi 25.000. 2017 yılında bizler işletmeyi devraldıktan sonra 85.000 ziyaretçi kabul ettik. Bu yılki turizm sezonu sonundaki ziyaretçi hedefimiz 200.000. İnşallah 200.000 ziyaretçiyi Tabiat Parkımızda alacağız. İlerleyen yıllardaki hedefimiz de şu: malumunuz çok yakın bir rotamızda Uzungöl ve Ayder var. Uzungöl ve Ayder'e yıllık 3 milyon yerli ve yabancı turist giriyor. Ve yaklaşık 200 kilometre mesafede, yani çok uzak değil. Biz kısa vadede Uzungöl'deki turistin %10'una talibiz. İlerleyen zamanlarda tabii daha fazlasına talip olacağız ama bugünkü imkanlarımızla o 3 milyonun %10'unu, yani 300.000'i, 400.000'i ağırlayacak kapasitemiz var çok şükür. Ve dibimize gelen turistleri artık biz de Gümüşhane'mize, Tomara Şelalesi Tabiat Parkımıza getirmek istiyoruz. Sizleri burada ağırlamaktan çok büyük memnuniyet duyuyoruz. Gerçekten bütün konuklarımızı, hem yerli hem yabancı, bütün misafirlerimizi Tomara'yı görmeye davet ediyoruz. Saygılar sunuyoruz efendim. Anadolu Yollarında programından herkese merhaba. Şiran ilçemizin çekimleri devam etmekte. İlçemize 14 kilometre uzaklıkta Seydi Baba Köyü sınırları içerisinde bulunan ve dağdan çıkan 40 kaynak suyun oluşturduğu ender şelalelerden biri olan efsanesiyle meşhur Tomara Şelalesi. Oluşturduğu vadide yeşillikler arasından köpük şeklinde buz gibi akan sularıyla Tomara Şelalesi'nin en önemli özelliği kaynağında oluşmasıdır ve yer altından çıkarak yatağını oluşturmakta ve yere dikey olarak akmaktadır. Tabi bahar mevsimi dolayısıyla su debisi şu anda çok yüksek durumda. İnsanı büyüleyen
gerçekten bir görüntüye sahip. Merhaba de, merhaba. Merhaba. Tomara Şelalesi'ndeyiz. Şelaledeyiz de. Şelaledeyiz. Herkesi buraya bekliyoruz de. Herkesi buraya El bekliyoruz. salla bakayım. Aferin sana. Ve biz sizleri dostlarınızla, sevdiklerinizle Tomara Şelalesi'ne davet ediyoruz, bekliyoruz. Kaynak suların başladığı Tomara Şelalesi ile ilgili anlatılan efsane şöyledir. Seydi Baba köyü çobanı öğle saatlerinde sürüsünü ıssız yerde yatırıp abdestini alır, namazını kılarmış. Sürüyü susuz bırakıyor diye çobanı dava eden köylüler bir gün çobanı takip etmişler. Tam öğle zamanı çoban yine sürüyü aynı ıssız yere indirmiş, elindeki değneğini toprağa vurmuş, çıkan suyla kendisi abdest alıp namazını kılmış, sürü de suyunu içmiş. Çoban köylünün kendisini seyrettiğini fark etmiş. Buna çok kızan çoban kavalını bir tarafa, bıçağının kılıfını diğer tarafa savurmuş. Biri Tomara Şelalesi'ne, diğeri de Çamoluk ilçesine düşmüş. Kaval ile bıçak kınının düştüğü yerden sular fışkırmış. 40 ayrı yerden ve 40 metre yüksekten su çıkan Tomara Şelalesi'nin diğer adı da 40 gözeler olarak günümüze kadar gelmektedir. Tutuşup yakıyor benim. Sizleri tanıyalım. Nereden geldiniz? Gümüşhane merkezden geliyoruz. Almanya'dan geldi çocuklar. Yani gezmek için geldiler, bir görelim şelale, işte doğa güzelliği. Her zaman geliyor musunuz? Ya biz geliyoruz, yani biz Gümüşhane'de olduğumuz müddetçe yazları geliyoruz. Gezmek için geliyoruz. Bunlar da yeni geldiler. Onlar ikinci gelişleri. Siz ilk defa mı geliyorsunuz? Buraya ilk defa geliyorum, evet. Frankfurt'tan geliyoruz, Almanya'dan. Her 2 ya da her sene buraya geliyoruz Gümüşhane'ye, ama ilk defa buraya geldim. Nasıl buldun burayı? Çok güzel. O ülkede var mı? Devlet. Ama hiç yok. Yok. Sizleri tanıyalım. Ailen değil mi? Ha, ailem. He. Sen de her zaman geliyorsun. Evet, ben de 2 senedir geliyorum. Her sene geliyorsun. Nasıl anlatıyorsunuz burayı? Tomara'yı, Şiran'ı? Vallahi Amerikalılara inat yaptırıyorum. Çünkü onlar diyor ya bizim var. Biz de diyoruz sizin varsa bizim daha güzeli var. Tomara Şelalemiz var diyorsun. Aynen. Ben de şahsen burada Almanya'daki ablama, yeğenlerime selam söylüyorum. Neredeler? Yani keşke onlar da burada olsaydı. Keşke. Evet. Şimdi genelde yurt dışındakiler, gurbetçiler batıya gidiyorlar. Akdeniz'e gidiyorlar, Ege'ye gidiyorlar. Ne diyeceksiniz? Abi yok, o toprak çekiyor. Al bilmez elinden oyuncak oldum. Yosun gibi daşa kokuyor beni, kokuyor beni. Al bilmez elinden oyuncak oldum. Yosun gibi daşa kokuyor beni. Şelalenin oluşturduğu vadiden, yeşillikler içerisinden köpük şeklinde akan buz gibi suların oluşturduğu ses.
insana huzur veren bir manzara. İstanbul'dan geldik biz ailecek. İlk defa mı geliyorsunuz? Evet, Tomara'ya ilk defa geliyorum. Nasıl buldunuz Tomara'yı? Vallahi beklentilerimin üzerinde bir yer çıktı aslında. Çok güzel. Herkesin de görmesini tavsiye ederim. Doğa güzelli bir yer burası. Yani gittiğimizde de birçok arkadaşımıza tavsiye edebileceğimiz ender yerlerden bir tanesi. Teşekkür ederim. Rica ederim. Kolay gelsin.